a las 4:25 de la tarde de hoy 5 de marzo ha fallecido el comandante presidente Hugo Chavez. Dyna chi is-arlywydd Venezuela, Nicolas Maduro, dan deimlad yn cyhoeddi marwolaeth ar lywydd y wlad Hugo Chavez. Roedd yn 58 oed ac wedi bod yn ddifrifol wael a chanserus bron i 2 flynedd. Mae 7 diwrnod o alaru swyddogol wedi dechrau yn Venezuela. Wel, siwt effaith gaiff hyn ar y wlad ac ar wleidyddiaeth America Ladin yn gyffredinol. Mae Ben Gregory newydd ychwelyd o Nicaragua ac yn ymddiddori yng ngwleidyddiaeth yr Rhanbarth. Bore da, Ben. Bore da. Wel, fydde'r rhan fwyaf ohonon ni'n i chael un anodd enwi llawer o arweinwyr De America, ond oedd Chavez yn eithriad, oedd yn enw mawr ar draws y byd. Pam felly siwt nath e gymaint o argraff? Wel, dwi'n meddwl llwyddo yn cyntaf i trosferfio Venezuela, ond o'r dechrau oedd yn sbio tu ôl ffiniau'r y wlad i weld siwr mae'n gallu helpu a siwr mae'n gallu dylanwadu gwledydd eraill ar yr ardal y gyd. Felly, yn y tro cyntaf efo arian oliw a rannu y bydd arian oliw efo gwledydd eraill yn de Canolbarth America, ac yn ail trwy trio creu bloc economaidd a gwleidyddol yr Alba, oedd yn wastad yn sbio ar y llun mawr. A'i arwr oedd Simon Bolivar, a'i breuddwyd oedd un o America Ladin, a dwi'n meddwl hwn oedd y breuddwyd Hugo Chavez hefyd. Ac oedd yn arwr i lawer o bobl wedi llwyddo i lehau lefelau tlodi diweithdra, ond i eraill oedd yn ddyn oedd yn hoff o ennill pŵer iddo i fe ei hun, hyd yn oed yn unben y marn rhai. Wel, dwi'n meddwl mae hwn yn accusation dipyn bach chwythinsyd oherwydd beth bynnag oedd y gwendidau Hugo Chavez, a dwi'n meddwl bob gwleidydd mae gwendidau, a bob tro aetho i'r bobl i cael mandat. A ers 1999, llwyddodd i ennill, dwi'n meddwl, 8 etholiad neu referendum gwahanol. Mae etholiadau yn Venezuela ymysg etholiadau mwy triliw ar y teg yn y byd yn ôl sylwebr rhwngwladol. So, dydy ddim yn gallu galw Hugo Chavez un ben. I dweud y gwir, oedd e'n democrat go iawn. I chi newydd ddychwelyd o Nicaragua. Faint o ddylanwad gafodd Chavez ar wleidyddiaeth y Rhanbarth ac ymhellach hefyd? Wel, dwi'n meddwl beth oedd Chavez yn llwyddo wneud oedd cefnogi rhaglenni cymdeithasol ac economaidd gwledydd eraill. A Nicaragua dros y 5-6 mlynedd diwethaf dwi wedi weld newid enfawr yn y wlad oherwydd y rhaglenni sy'n cefnogi y tlawd yna. Ond mwy pwysig na hynny oedd Chavez yn trio i dylanwadu a creu rhyw fath o hunaniaeth America Ladin. Felly, oedd rai o ei safpwyntiau yn cael ei adilwachu yn gwledydd trwy America Ladin, rwan hyd yn oed gwledydd sy'n ar yr asgell de, a mae lot mwy o teimlad yn fod yn un ardal efo un llais rwan yn yr ardal na oedd o cyn Chavez. A jyst i gloi, Ben, be fydd effaith i farwolaeth ar wleidyddiaeth yn Ne America nawr? Wel, oherwydd dwi'n newydd daid, dwi'n meddwl efo lle mae America Ladin yn mynd, bydd ddim yn cael effaith mawr oherwydd mewn ffordd mae pawb yn America Ladin yn weld o fel un bloc efo llais cry. Mae rhaniadau, ond mae lot mwy o safpwyntiau cyffredin yn yr ardal rwan. Be bydd yn diddorol weld beth sy'n digwydd yn Venezuela rwan. Oherwydd doedd gweledigaeth Chavez dim jyst gweledigaeth un person. Mae'r llawer o bobl yn y wlad a'i cefnogwyr wedi creu newidiadau ar y lefel cymunedol ers y dechrau. So falle byddwn ni ddim yn cael llawer o newidiadau. Mae dibynnu beth sy'n digwydd yn yr etholiad arlywydd nesaf, yn y misoedd nesaf. Ben Gregory, diolch yn fawr iawn am ddod ato ni'r bore yma.